Yo, medo gbe na mia katã, etɔnye kple nɔnyewo. Fi sia fi nèle le ŋkɔnye sem. Ya, miaƒe vi, miaƒe vi, Sesta Dakoba, eƒe ŋkɔ sem nèle fifi. Abe aleke mewɔ topic la, what does the Bible say? Ye srɔ̃ mi le fifi. Ta meɖe ku ne le va quoi videoa la main you share the video so that we get more Ewe people. Egbe ƒe teaching mi le wɔm na ʋegbetɔwo ko ƒe teaching mi le wɔm gbe. Topic abena ɖe, what does the Bible really say? Bible aɖe nya ka tututu gblɔm wòle na mia? Bible aɖe nya ka tutu gblɔm book yawo le yewo le na mi? Ye nye nusɔsrɔ̃ ke wɔm míele egbea. Ta míewɔ Twitoa, míewɔ geɖe le Twi gbe me kple English gbe me. Vɔ anyitɔ ʋegbe vie menye. Ta makpɔ be ele vevi bena mawɔ nu xia le ʋegbe me hã ne etɔnyewo, mamanyewo, nɔvinyewo, tasinyewo, tɔɖinyewo kewo nye ʋegbetɔa wo hã woakpɔ ŋdzedze alo wo hã woakpɔ viɖe le nusɔsrɔ̃ ke míewɔ le social media ne wo hã woakpɔ viɖe le eme. Ta míayi dzi. Biblia no gblɔ be Biblia eke nye Israelviwo tɔa ye nye yi. Israeltɔwo ƒe Biblea ye nye yi. Le Israeltɔwo tɔ ma, New Testament mekpe ɖe ŋuti o. Book ake tso Matthew ke va do ɖe Revelation mekpe ɖe Israeltɔ tɔ ŋuti o. Israeltɔ tɔa enye tso Genesis, Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ eya ko nye tso Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ va ɖo Malachi, the book of Malachi chapter 3 ye le Israeltɔ tɔa me. Mi le ye Israelviwo alo Portugaltɔwo ke wova Afrika, wova Afrika le edunyame le colonization ƒe gamea yewo kɔ Portugaltɔwo wotso Portugal wowoe kɔ eya ya ɖe yewo va wokɔ ya gbɔnɔ nenia ʋegbe Bible ya wokɔ ya gbɔnɔa yewo kɔ Roman Empire woawoe ŋlɔ New Testament, Matthew to Revelation. Roman Empire ye ŋlɔe. Ta Portugaltɔwo gbɔnɔa yewo kɔ Romatɔ tɔ ekpe ɖe Israeltɔ tɔ ŋuti yewo tsɔ va. Bible wotsɔ va na mi lo ne le Bible xlẽmea enya yiwo ne le mea la kpɔ menye nyateƒe o. Nu ka ta megblɔ be menye nyateƒe o? Wokɔ Bible va wobe Mawu ƒe nya wònye. Wobe Mawu ƒe nya ye wònye. Wobe Mawue ƒo nu ƒo na yewo. Mawu gblɔ na yewo bena yewo ya la yewo nye ame tiatia na Mawu. Mawu wɔ yɔyia le vovototo aɖe me. Yewo be nene ƒe Mawua enye lɔlɔ̃ ƒe Mawu. Vɔ mabia wo lo, Mawu ke nye lɔlɔ̃ ƒe Mawu aɖe la nye Mawu ʋãwoa? Ne le xlẽ Mose ƒe agbalẽ evegɔa eta 20 kpukpu 1 va se ɖe kpukpu 3, ebe Mawu ye nye miaƒetɔ Mawu ke ɖe mi le Israel Egypt anyigba dzi. Mawu ʋãwoe ye nye. Megaɖo ma bubu aɖeke kpe ɖe ŋuti o. Mawu be ye nye Mawu ʋãwo. Vɔ nene ƒe Mawua ebe megaɖo ma bubu aɖeke kpe ɖe ŋuti o. Ko Mawu ma nye lɔlɔ̃a. Makɔ ya da ɖe akpa. Mebe ɖe wokɔ book ya vɛ ɖe. Wogblɔ bena ɖe book ya be megawu ame o. Megawu ame o lolo. Woawo ŋutɔ ke tsɔ book ya vɛa, woawo ŋutɔ wova wu mía tɔgbuiwo. Mía tɔgbuiwo. Amewo ti se Patrice Lumumba. Patrice Lumumba. Thomas Sankara. Kple ame geɖe zãa. Wowu wo le slavery ƒe game. Wowu mía tɔgbuiwo geɖe. Vɔ wobe book ya bena yenye lɔlɔ̃ ƒe Mawu. Ko lɔlɔ̃ ƒe Mawu ɖe nana wɔwɔ nema. Lɔlɔ̃ ƒe Mawu. Ko lɔlɔ̃ ma ɖe wòle tsɔ fia mía ma. Meyi ɖe dzi. Meyi ɖe dzi. Hwɛ book ya ɖe. Amewo ne ŋlɔ book ya, woƒe ŋkɔ mele mo lo. Ne le xlẽ Matthew ƒe agbalẽ be Matthew duɖoɖo nyui kɔkɔe la dzi yiyi. Duɖoɖo nyui kɔkɔe la dzi yiyi abe ale si. Matthew gblɔe ene. Abe alesi Matthew gblɔe ene. Ne le xlẽ Marko ƒe agbalẽa, wobe du ɖoɖoenyi kɔkɔe la dzi yiyi abe alesi Marko gblɔe ene. The Gospel according to Mark. It is not Mark, Mark who wrote it. Ta wobe abe alesi Marko gblɔe ene. Menye Markoe ŋlɔe o. Luke ƒe agbalẽa, wobe du ɖoɖoenyi kɔkɔe la dzi yiyi abe alesi Luke gblɔe ene. The Gospel according to Luke. John, du ɖoɖoenyi kɔkɔe la dzi yiyi abe alesi Yohanes gblɔe ene. Vɔ míakpɔe ɖa, míaxlẽ ɖe ne míakpɔ nu. Ele Matthew ƒe agbalẽ ta 8 kpukpui 8, Matthew chapter 9, the verse number 9. Matthew ƒe agbalẽ ta 8 kpukpui 8, míkpɔ nu aɖe ɖa. Míkpɔ bena ɖe amewo ƒe ŋkɔ ne le agbalẽa me ɖe, woe nye agbalẽŋlẽla. Mawu awui wo lo. Yevowo ŋlɔ agbalẽa tsɔ va ble mí kɔa. Woŋlɔ agbalẽa ye Afrika egbea míkplɔ agbalẽa ɖo, mído kpoe dɔwɔwɔ. Woawo tsɔtsɔ agbalẽa va na mía, wole dɔ wɔm ye wole ŋgɔ yim. Ye woagblɔ nɔ awuia bena ɖe yayra te ne mía mia ame siwo dɔ le mia wum. Edɔ le wuwom, mete wo viwo ƒe sukufetsi tum o, xɔfetsi mete tum oa, yayra te nye woa? Yayra le dziwòa? Ne wogblɔ be Mawu ƒe me yayra, Mawu ƒe me, Mawu ƒe yayra, wò ke mete sukufetsi tum o, eviwò ƒe dɔ, ƒe, viwò dze dɔ, le akɔ ayi kɔndzi, ega meli le ate ŋu akɔ ayi kɔndzi o, yayra te nye woa? Míkpɔ afia ɖa. Mateo ƒe agbalẽa, ta 8 kpukpui 8. Ebe ɖe, eye esi Yesu nɔ afi ma, no, eye esi Yesu to afi ma yina la, ekpɔ ŋutsu aɖe si woyɔna be Mateo, si nɔ anyi le nudzɔƒe, eye wògblɔ nɛ bena, Dze yonyeme, eye wòtsi tre dze eyome. Matthew 9:9 from the Ewe Bible. Wobe ɖe, eye esi Yesu to afi ma yina la, ekpɔ ŋutsu aɖe si woyɔna be Mateo, si nɔ anyi le nudzɔƒe, eye wògblɔ nɛ bena, Dze yonyeme, eye wòtsi tre dze eyome. When Jesus was walking along, he saw a man called Matthew. He told him, Follow me. And he stood up and followed him. Mepacho. Aha, eye Matthew na ekasa. Is Matthew speaking here? Eye Matthew ye le nu ƒom le afia. Gbeɖe, menye Matthew le nu ƒom o. Menye Matthew ye le nu ƒom le afi o. Ta yɔ ne ke bia mi la bena ɖe. Bible yɔ be Mawue gblɔ ƒo nu le me adi. Nena Mawu wɔna ƒe dɔa. Mi yi ɖe edzi, mi kpɔ nu. Le Luke ƒe agbalẽ, mi kpɔ nane le Luke ƒe agbalẽ ta 2 kpukpui 20. Luke ƒe agbalẽ ta 2. Luka eta 2 kpukpui 20. Mi kpɔ ɖa. Bible eyɔ be Mawu ƒe nya wònyoa, ye xlẽm mi le ya lo. Ye xlẽm ye ya mi le. Ta mi ŋgɔ. Luka ƒe agbalẽ ta 2 kpukpui 20. Ebe ɖe. Eye wòƒo nu. Eye, sorry, eye wòwu eƒe mo dzi ɖe eƒe nusrɔ̃lawo dzi gblɔ bena, So Jesus rose his head face unto the disciples and said, Yesu gblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo bena, Yesu ka tsre ɖe suafɔ no sɛ, eye wòwu eƒe mo dzi ɖe eƒe nusrɔ̃lawo dzi gblɔ bena, Woayra mi ame siwo nye ame dahewo, elabena miawo tɔe nye Mawu fiaɖuƒe la. Woayra mi ame siwo dahe, elabena mia tɔe nye dziƒo fiaɖuƒe la. Etɔnye, enɔnye, nɔvinye, mebe ɖe woawo ke le ahe dem, ahedada yayra menya. Ahedada ɖe yayra wònye alo fiƒode wònye. Ke le fɔn ɖi, eke le akpɔ aɖu kura mekpɔe o. Eyi vi le akpɔ aɖu, ye kura mekpɔe o. Le di gadodo, asi o meke o. Avɔ mele le ata o, awu mele le ado o, dɔƒe mele asi o. Bible be yayratɔe nenye. Bible be ɖe yayratɔe le nye. Yayra ya wòyi, yayra ya ɖe. Asɔfo ke le ɖe dzi me. Nenye be wò ke le la ahedala, ne ahedala nye yayratɔa, nu ka ta asɔfowo medi be yeada ahe o? Amewo kewo nɔ Mawu ƒe nya gblɔm ne mi ɖe, nu ka ta woawo medi be yeada ahe o? Gba se nya, se nya ɖa. Luka ƒe agbalẽ eta made kpukpui blave. Eye wòwu eƒe mo dzi ɖe eƒe nusrɔ̃lawo dzi gblɔ bena, Woayra mi ame siwo nye ame dahewo, elabena mia tɔe nye dziƒofiaɖuƒe la. Ta ehiã tsɛwo va tsɔ tsaka susu na mí. Nu yewo, nu yewo, yewo tsɔ va tsaka susu na mí. Kɔa ne Afrikatɔwo, gake me míaƒe nuwo le Togo, Ghana, South Africa, Nigeria, míaƒe sika, egawo, gold, diamond kple tɔwo le afi ma ɖe. Ye woatsɔ verse ava gblɔ na ɖe, eh, ameyibɔwo, mi le sema. Mawu bena ɖe, mi ame kewo le ahedama, yayratɔe mi nye. Ne wogblɔ be yayratɔe mi nyea, efe ne wogblɔ be goda kple babua eke le dia, le ga ti goda kɔ ga, le be nɔ, ne yi kɔ goda, ega la va nɔ yi si ta la, yi me di be yeakpɔ ga o, ye di be yeada he. Se bena ne gbe ɖeka yeayi ɖe Mawu ƒe fiaɖuƒe me. Ta woayra mi ame siwo nye ame dahewo, elabena dziƒo fiaɖuƒe la nye mia tɔ. Wòe yi Mawu ƒe nya ya. Is this the word of God? Blessed are you, the poor, for the kingdom of heaven is yours. Woayra ame siwo nye mi. Verse 20. Eye wòwu eƒe mo dzi ɖe eƒe nusrɔ̃lawo dzi gblɔ bena, Woayra mi ame siwo nye ame dahewo, elabena mia tɔe nye dziƒofiaɖuƒe la. Blessed are you the poor, for the kingdom of heaven is for you. Mebe ɖe, ne alee nye, mebe ahedada yayra wònya. Ahedada yayra wònye maa. You see, this what these people do to us. So when they quote this verse to you and they ask you, the golden bar and the Bible, which of them do you like? And our grandparents will choose the Bible because they hear that when you are poor, you will one day go to heaven. And the black people accepted this message. Our forefathers, ɛnyɛ wɔn fault o. Mo ƒe vodada wònye. Ɖe woble wo ye. Ame sia ame si ke wò nusɔsrɔ̃ mede ŋgɔ oa, woate ble wò faa dzro. Ese gɔmea? Meyi ɖe edzi. Verse 21, kpukpui blaeve vɔ ɖekɛ la. Woayra mi, ẽ, woayra mi ame siwo dɔ le mia wum azɔ la, elabena miaɖi ƒo. Woayra mi ame siwo dɔ le mia ŋu azɔ la, mi ame siwo dɔ le mia ŋu fifi ɖe, wobe woayra mi, elabena le ŋkeke ɖewo gbɔnɔa le dziƒo mi ƒo ɖi ge. You who are hungry now, you who are hungry now, you say you are blessed, you will be satisfied in heaven. Wobe me ewɔ sro, ewɔ heaven. Ta wobe mi ame siwo dɔ le mia ŋu ɖe, bebena ɖe, eh, enuanom, mia nɔviwo, ne mi va kɔ mi share video no, ne mia tɔ ʋegbetɔ zã, wo ne te va ne mia srɔ̃ nua le se gɔma. Ok, mi le ŋgɔ. Bebe ɖe, Luka ƒe agbalẽ ta ade, kpukpui blaeve-vɔ-ɖekɛ aɖe bena ɖe, Woayra mi ame siwo dɔ le mia wum azɔ la, elabena miaɖi ƒo. Blessed are you the hungry, for you shall satisfy, you shall be satisfied in heaven. Mi ame siwo dɔ le mia ŋu, yayratɔe nye mi. Nya nyateƒe wònya. A hungry man is an angry man. Mía ʋegbetɔ mi dona lowo bena ɖe eƒoɖiɖia ye sɔna ye adzeɖoɖoa sɔna. Eƒoɖiɖia ne sɔa adzeɖoɖoa tsa sɔna. Ese gɔma? Ta nenye be dɔ le wuwom, nyanya medzo ɖi mi ɖu, meɖu nu ɖi ƒodo. Wo ɔkɔ meɖe o. You are hungry and mean I'm satisfied and we are all chatting. Do you think we can all laugh equally? Yeah. Do you think we can equally laugh? You are hungry and me I'm satisfied. Can we laugh equally? Debida. Ta wo be ƒoɖiɖia ye sɔna, ye adzeɖoɖoa sɔna. Vɔ Bible ya, ke wo be nya Mawu ƒe nya. That is why the topic says, what does the Bible really say? Nya ka tutu gblɔm le book ya le ne mia? Wo be Mawu ƒe nya wònye, Mawu ƒe nya wònye. Mawu ka ƒe nya wònye? Afi ka mi do go Mawua le? Mawu afi ka mi do goe le? Egbe ka wògbe egblɔ ka egbe ka wòdo ɖe mia? Ye nyea nye mese ɖia? Mawu ne va Volta region. Neva ƒo nu na mía ʋegbeviwo he míase. Menye mia Israelviwo. Wobe yewoe nye Israeltɔwo. Yɔ yewo koe Mawu alɔ̃ yeƒe nya gbɔ. Next time, next Friday, ke mawɔ teaching aɖe. Mawu ke ne le book ya mea, ebe Israel ƒe Mawue yenye. Ta ne Mawu yi ne le book ya me, enye Israel ƒe Mawua. Ke mía Ghanatɔwo, ʋegbeviwo, Fantitɔwo, fika miaƒe Mawua ɖe? Fika miaƒe Mawua ɖe? Miaƒe Mawua ya fika wòle? Ta le bobe, is this a universal book? Metɔ dzi. Ta wobe afi ma ne maxlẽ ne mi. Luka ƒe agbalẽ ta de kpukpui blave. Eye wòwu eƒe mo dzi le eƒe nusrɔ̃lawo dzi gblɔ bena, Woayra mi ame siwo nye ame dahewo, elabena mia tɔe nye dziƒofiaɖuƒe la. Kpukpui blavevɔ ɖekɛlia. Woayra mi ame siwo dɔ le mia wum azɔ la, elabena miaɖi ƒo. Woayra mi ame siwo le avi fam azɔ la, elabena miako nu. Listen, man. That all this thing is giving you a promise which it can only be fulfilled. All this thing can only be fulfilled when you go to heaven. Heaven, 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 heaven. Where is the heaven? When are you going there? Mi bana de. Yɛmfa ewiase nkɔ baabiara. Nana Fanti, etwi tɔ bana de. Yɛmfa ewiase nkɔ baabiara. Ne metsɔ xixia le afi aɖeke yi mi o. Ame beble wònye lo. Dadanye, fofonye, mía tɔgbuiwo gblɔ na mi bena ɖe, miwo ke nye mía dzilawo gbea, mía tɔgbuiwo gblɔ na mi bena ɖe, xexe ya mea, mímetsɔe afi ɖeke yi mi o. Ye mi da asi kesinɔnuwo ŋuti ne yevo yewo. Nana va ble mi, gblɔ na mi bena ɖe, míeme xexe ya tsɔ afi ɖeke yi mi o. Ye mi da asi kesinɔnuwo ŋuti ne yevowo tsɔ dzo. Vɔ yevoa, wona mi nya bena, egba yevowo na mi be, mi ame yibɔ mi nya bena ɖe, xexe ya, mi tsɔ afi ɖe yi me. Ame ne le yevo de yi, kpɔ ɖeke yevo de nya kpɔkpɔ. Le dɔn le yevo dea, kpɔ ɖeke rule, labor law. Labor law is so regulated in abroad, but in Africa, a Lebanese will throw pepper into a black man's eye. Our country couldn't take any action. A Chinese will kill a black man in a black country. Black country president will not do anything. Can a black man go to China and shoot a Lebanese to death? Can a black man go to China and pour pepper onto a Chinese eye and go escort free? Ta mía ʋegbetɔwa, Yesu bena, na ame ɖe ƒo to me na wa, do ʋeʋã hã nɛ. Ɛɛ, na ame ɖe ƒo to me nɔ, ne ƒo mia dzi na wa, trɔ ɖo sia hã nɛ. Nenema, nyemenya be nu ame beble nya wònya. Nyenya ame beble nya wònya. Ta yevo bena gbɔ dzi, edu ɖe le dziƒo, dziƒo, edu ɖe le dziƒo. Wotsɔ sika, sika, ega, ye wotsɔ ɖo dua ɖe. Anyigba katã nye sika, gold. Ekpɔ ɖe le fia katã nye sika, gold. Wait, one day you will go and walk on gold with him. Yevoa bena ɖe, edu ɖe le dziƒo fi ma ɖe, adua me katã nye sika, klosalo ɖeɖeɖeɖe. Xɔdzigbɔ ɖe, gbe ɖeka gbɔnɔ, gbe aɖe gbe gbɔnɔ, yo kple yo, yo ave zɔn sika dzi le dziƒo. Yi le xɔ dzi sea? Ewɔ, nɔvinyewo, nɔvinyewo, nu ka ta le ate xɔ nya ya dzi se ɖo? Nu ka ta le ate xɔ nya ya dzi se o? Ye. How can the slave and the slave master have the same God? Mabia mi la, gake me yovo yo va Afrika, wo va Afrika ɖe, enu yi woɖuna, yi ƒe ɖewo na mia. We do not sleep in the same room with these slave masters. We did not eat the same food with these slave masters. We did not put on the same clothes with these slave masters. We didn't attend the same school with these slave masters. We didn't border the same car with these slave masters. We don't eat from the same restaurant with the slave masters. But they give you a God that you and them are sharing. They give you a book and you believe in this. How? Nɔvinyewo, nu ka ta? Nu ka ta, nɔvinyewo? Mebe book ya menye Mawu ƒe nya wònye lo. Makutu afi o. Menye Mawu ƒe nya ɖeka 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 o. Genesis, kpɔ afi ya ɖa. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ. Eta wuienyi, kpukpui blave. Genesis chapter 18, the verse number 20. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta wuienyi, kpukpui blave. Kpɔ afi ɖa. Nakpɔ be nu ya nye Mawu ƒe nya. Nu gblɔ be Mawua nu mena mía ʋegbetɔwo, mía ʋegbetɔwo, mi gblɔ nuka? Mawu, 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 ame ɖeke mete ŋu gbe o. Mawu, ame ɖeke mete ŋu gbe o. Eƒo ta na nu sia nu. Nena ʋegbetɔ ƒe eyɔyɔ afia ma. Mi se ɖa. Genesis 18:20. Ebena ɖe. Tete Yehowa gblɔ bena, Tete Yehowa gblɔ bena, Dodo ɖe Sodom kple Gomoria, dodo ɖe Sodom kple Gomoria ta sɔgbɔ akpa. Tete Yehowa gblɔ bena, Dodo ɖe Yehowa, sorry, tete Yehowa gblɔ bena, Dodo ɖe Sodom kple Gomora ta esɔgbɔ akpa, eye woƒe dzidadawo tso me akpa. Eya ta maɖi ayi, ne makpɔ bena nya siwo katã mese, ana nya siwo katã sem mele le wo ŋuti la le eme loo alo mele eme o, ne manya. I'm taking it for you again. I say Genesis chapter 18, the verse number 20. Tete Yehowa gblɔ bena, Dodo ɖe Sodom kple ayi, ne makpɔ bena nya siwo katã sem mele le wo ŋuti la le eme alo mele eme o, ne manya. Nti yese, the Lord God said that the accusation against Sodom and Gomorrah is now too much. So he is coming from heaven down to find out whether or not what he is hearing in heaven is true or not. Bebia mi meɖe kuku. Ne Sodom kple Gomorrah tɔwo le anyigba dzi le nu vɔ̃ wɔm a, ne Mawu le dziƒoa mate kpɔea? Ne Sodom kple Gomorrah tɔwo le anyigba dzi, yewo dzo le nu vɔ̃ wɔm, ye Mawu ŋusẽkatãtɔ ɖe li ke le dziƒoa, mekpɔe bena Sodom kple Gomorrah tɔwo le nu vɔ̃ wɔm a, ke ɖe wòaɖi ava hafi anya be nya ke gblɔm amewo le be Sodom tɔwo le nu vɔ̃ wɔm a, enye nyateƒe alo menye nyateƒe o. Mawu ya enye omniscient. You say the attribute of God, he is omniscient. Kyerɛ sɛ enya nu sia nu. He knows everything. This God is saying that he is coming from heaven down to Sodom and Gomorrah to find out whether true or not what he has been hearing about Sodom and Gomorrah is true. Meaning God is in heaven there. He doesn't know whether it is true or not. Efi ma na Mawu le dziƒo fi ma menya nu ke dzɔdzɔm le anyigba dzi o. The God of the Bible, Mose ƒe agbalẽ ta wuienyi, kpukpui blaevelia. Nɔvinye le nye ʋegbetɔ. Míaƒe ŋku nenɔ afi ma. Video me le wɔma, nɔmba nye le afi ma. Ne mekpã la te yɔ, la te yɔ míaƒo nu ƒo. My number is there. After the lesson, you can call. Nɔvinye, mina míaƒo ŋku. The God of the Bible is saying. Tete Yehowa gblɔ bena, Dodo ɖe Sodom kple Gomora ta va sɔgbɔ akpa, eye woƒe dzidadawo tso me akpa. Eya ta maɖi ayi ne makpɔ bena nya siwo katã sem mele le wo ŋuti la le eme loo alo mele eme o, ne manya. So the Lord God said, the accusation against Sodom and Gomorrah is too much. So I am coming down to Sodom and Gomorrah and find out whether true or not what I'm hearing. So this shows that if the God is in heaven, he doesn't know that Sodom and Gomorrah are sinful people. Listen to this book. Oh. We Mawia. Mawu ame ya nya Mawua. Ne le dziƒoa, ne ne le dzi le anyigba dzia, menya o. Nu ke ne le dzi le anyigba dzia, Mawua menya o. Ke ɖe wòava ava kpɔ hafi. Is this a God? A God who lives in heaven and doesn't know what is going on on earth until he comes down to find out. Wait. Ame ya nya Mawua. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo. Eɖe gali lo. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ eta ne kpukpui ne. Matthew, Genesis chapter 4 verse 4. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ eta ne kpukpui ame enelia. Ne le xlẽa, wobena ɖe eye Abel kple Kain woyina avɔsagbe. Wobe sa avɔa ɖe, wobe Mawua mexɔ Kain ƒe avɔsasa o. Vɔ Abel tɔa Mawu xɔe. Eyi Mawu xɔ Abel ƒe avɔsanua, eve dɔme na Kain. Ena Kain ɔ nuka? Etsɔ nu ƒo Abel eye Abel ku. Abel ku ɖe, wobe Mawua biɔ Abel bena ɖe, Abel, Abel, nɔviwòa ɖe? They say Abel and Cain went to sacrifice, and the sacrifice of Abel was accepted unto that God, but Cain's own was not accepted. And Cain became furious, and Cain used something to hit Abel, and Abel died. When Abel died, the God doesn't know. So God called upon Cain and asked Cain, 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 where is your brother? So God is in heaven. He doesn't know what goes on on earth. Ne Mawu le dziƒo afi ma, menya nu ke dzɔna le anyigba dzi o. Be Sodom kple Gomoria ƒe vodadawo esugbɔ akpa ta yi ɖi tso dziƒo gbɔnɔ ava kpɔ bena ɖe aleke yi le semea ele eme nenema alo menye nyateƒe o. Mawu, ne le le dziƒo fi ma ye Sodom kple Gomora tɔ le nu vɔ̃ ma, mate kpɔe o. Ke ɖe la ɖi va hafia? Mawu, ne Abel, Cain eku enɔvia Abel ɖe, Mawu menya o. If you read Genesis chapter 3, after Adam and Eve have ate the alleged forbidden fruit, they say, oh, Mawu ayɔ Abel, Adam, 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 afi ka nèle? Ko Mawu meganya afi ka Adam le o. The God of the Bible didn't know where Adam was until he asked Adam, where are you, Adam? For Adam to give an answer. Cain killed Abel. God doesn't know unless he asks a Cain to say it. Sodom and Gomorrah are sinful countries. The God doesn't know until he comes down to find out whether it is true or not. Wei, menya Mawu aɖeke le nuƒoƒo le agbalẽa me. Yevowo di be yeafi mí. The white people, when they came to attack, they saw that the black men with our magical system, they were not being able to conquer. So they bring this book. They brought this book to divert your attention. This book called Bible was brought to divert attention. Esegoma. Esegoma. Ta me be Mawu ƒe nya. Mikpɔ ya ɖa. Migakpɔ hã ɖa. Ele Moses ƒe agbalẽ gbãtɔ eta woame ade kpukpui ɖeka verse woame enelia dzi. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ eta ade kpukpui ɖeka va se ɖe enelia dzi. Genesis chapter 6 verse 1 to 4. Hwɛ aɖe. Mikpɔ nane le afi ya. Genesis chapter 6. Ye ŋkɔe. Ke esi amewo de asi agbɔsɔsɔ me le anyigba dzi eye. Wodzi nyɔnu nyɔnuwo la, Mawuviwo kpɔ bena amegbetɔviwo ƒe nyɔnuwo dze tugbe ŋutɔ, eye woɖe wo dometɔ siwo katã dze wo ŋu. Eye Yehowa gblɔ bena, Nye gbɔgbɔ maganɔ ame me boo o, elabena ŋutilã wonye le woƒe vodadawo me, eye woƒe agbeŋkekewo nanye ƒe 120. Nɔvinye Voltairia, minia Voltaini, minia Ayigbenyi, mo amu wɔ Togo, Volta, anabi Biblia yeka Ayigbe kasa, wo a woti Ayigbe kasa, wo wɔ akwentu mo. This is the message today in my hometown language. Today in my hometown language. Yese, ke esi amewo de asi agbɔsɔsɔ me le anyigba dzi, eye wodzi nyɔnu nyɔnuwo la, Mawu viwo kpɔ bena amegbetɔviwo ƒe nyɔnuwo dze tugbe ŋutɔ, eye woɖe wo dometɔ siwo katã dze wo ŋu. Eye Yehowa gblɔ bena, Ahanatie, eye Yehowa gblɔ bena, Nye gbɔgbɔ maganɔ ame me boo o, elabena ŋutilã wonye le woƒe vodadawo me, le woƒe vodada me, eye woƒe agbeŋkeke me anye ƒe 120. When the children of God saw that children of men are beautiful, they marry some of them, and God becomes annoyed. Human being is getting married, and God is jealous. He is jealous. And he said what? He said, now my spirit shall not dwell in human being forever. Yɛmfa English deɛ no mfrɛm kakra. Genesis chapter 6. Genesis chapter 6. I say, when human race has spread all over the world and daughters were born, some of the heavenly beings saw that these young women were beautiful, so they took one they liked. Then the Lord said, I will not allow people to live forever. They are mortal. From now on, they will not live longer than 120 years. Wobe Mawu bena ɖe afei míemegagbe nɔ ge awu ƒe 120 o. They say that God says that human being shall no longer live more than 120 years. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, mi nua adɔfoɔ mepatsɔ asɛm wei ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ nye nyateƒe be egba egbe fiɖagbe 22nd of March 2019 anye kple mi le nu ƒom ame aɖeke mele anyigba dzi ke ɖo ƒe 121 o. Ame aɖeke mele anyigba dzi ke ɖo ƒe 130. Ame aɖeke meli oa? So do you want to tell me that there's nobody today on earth who is more than 120 years today? Oh, what a book. What a book. You see, this is what we call the word of God. This is what we are used to call the word of God. Nɔvinye, mina míaʋu ŋku. Mina míaʋu ŋku. Agbalẽa menye Mawu aɖeke ƒe agbalẽ o. Dziƒo aɖeke mele afi ɖeke le yi ge o. Nenɔ tame nɔ. Dziƒo aɖeke mele afi ɖeke ame ɖeke yi ge o. There is no heaven anywhere anybody will go tomorrow. The pastors are aware they are just making money from you. Asɔfowo nya lo. Pastors wo nya be dziƒo aɖeke meli ame ɖeke yi ge o. Ega ko xɔm le asi o. Malaka ƒe agbalẽ bena ɖe montua tithe ene ntutuso ɖuɖu. Ne wotua tithe ene ntutuso ɖuɖua, yewo be bie esro fɛn. Ne wòahwie nsrae ɖe eɖi egu wo so. Pay tithe and offering. He will open the heavenly windows and pour blessing upon you. Minia, look at how long you have paid tithe. Tell me if you are blessed. Tell me, you have paid tithe for 20 years now. Are you blessed? You and the pastor, who is now the blessed person? Ewo kple osɔfoa ɖe, mekae kpɔ yayra? Osɔfoa boŋue. Mawu nunɔla boŋue le yayra kpɔm. Eɖe yɛfrɛ no nhyira, nhyira ɛno na ɛyɛ sika. Wonye sika a, wotumi tua wo school fees, wotumi tua wo utility bills, wo water bill, electricity bill, ɛna deɛ ɛkeka no nyina. Wowɔ aburokyiri a, at the end of the month, wobɛtua wo heater, ɛna some maintenance. Wotua saa ka no nyinaa, ɛna kakra bi aka a, ɛna wɔbɛka sɛ woyɛ nhyira. Ɛnyɛ wo a dɔle wom, ɔkɔm dew, ɛdɔle wom, you are hungry. The little you will eat, you don't have it. And na sɔfo aka kyerɛ sɛ, you are blessed, you are blessed, your life shall never be the same, you are blessed. Na wòni agye. Always I receive it, I receive it, receive, receive. You are never blessed. Second Chronicles, Chronica pa, Chronica evelia, Chronica evelia, yɛn hwɛ de wɔ hɔ. Second Chronicles 20:20, Chronica evelia, eta 20, kpukpui 20. Mi srɔ̃ nane le afi ma. Egba mele wɔm. Next time by Friday we will come with topic. Ne míase nu. Ese gɔma. Chronica evelia, eta 20, kpukpui 20. Ebena de. Montie o, mewie na maka English no. Ɔse, eye wòfɔ ŋdi kanya he eye wòfɔ ŋdi kanya hehoɖo ta takwatsi esi wòho la, Yehosafat tsitre ɖi gblɔ bena, miɖo tom, mi Juda kple Yerusalemtɔ, ne miaxɔ Yehowa mia Mawu dzi se, ekema mianɔ te, eye ne miexɔ eƒe nyagblɔɖilawo dzi se la, ekema adze edzi na mi. Correct. Mesan ka ne bio. Mesan ka ne bio. Ɔse, eye wòfɔ ŋdi kanya hehoɖo ta Tekoagbe dzi, esi wòheɖo Yehosafat tsitre ɖi gblɔ bena, miɖo tom, mi Juda kple Jerusalem tɔ, ne miaxɔ Yehowa mia Mawu dzi se, ekema mianɔ te, eye ne mixɔ eƒe nyagblɔɖilawo dzi se la, ekema adze edzi na mi. Second Chronicles 20:20. Ɔka kyerɛ no sɛ wɔyɛ Nyankopɔn asɛm. Early the next morning, the people went out to wild countries near Tekoa. As they were starting out, Jehoshaphat addressed them with these words: Peoples of Judah and Jerusalem, put your trust in your Lord God, and you will stand firm. Afetie, believe what his prophet tell you, and you will succeed. Believe what his prophet tell you, and you will succeed. Wobena ɖe enya ke Mawu ƒe nyagblɔɖilawo gblɔ ne mia, mixɔ edzi se. Ne mixɔ edzi sea, adze edzi na mi nyuie. When you believe in a prophet, you will succeed. According to the Bible, this is the Bible, now the reality. You see, nua te megblɔ bena ɖe, menye ya ke woŋlɔa ye nya mexɔna dzi sena lo. Meya woŋlɔa dzi mexɔna sena lo. Vɔ eke nye nyateƒea. Not because it is written, so I should believe it. I want to see, I want to find out the reality about what is written. That when you believe in the prophet, you will prosper. In Africa, we have billions of prophets in Africa. Show me their church members who are prospering. Your prophet and you yourself, who is blessed? Your prophet can buy a car that you will never sit in until the day you die. Not just that you cannot buy it, you will not get to see them. Who will buy it for you to go sit in it? Asɔfoɔ ne hia gaa wakɔ ɔfiri bowl ava dade na miba na de miba wɔn dzɔdzɔ miba wɔn dzɔdzɔ na miakɔ na pastor. When the member, the church member need money, the pastor will tell you, go and pray. When the pastor is in need of money, they will do fundraising. The whole church will come together and do fundraising for the pastor. When the church member is in need, the pastor will tell you, go and pray. Wadwe no, susua na wɔdɔlo. Nti na mebɔ truth telling time, brain at work. Truth telling time, brain at work. Susua na wɔdɔ na mi lo. Nɔvinyo, míalɔ̃ dɔ makpa. Afrikatɔwo, míalɔ̃ dɔ makpa. Ese gɔme ma? Míalɔ̃ dɔ makpa. Yina Afrika le alega. Wokɔ agbalẽ ko va ble mí koa, yi ko míxɔ mavɔe. Le Bible ya mea, le Bible ma, Mawu ya ne le fi ya, evi le esi. Mawu tsi ne le Bible ma, evi le Mawu ma si. Woƒe ƒeviawo yɔna be Yesu. Vɔ Mawu ya ne le Koran ma, Mawu ma evi ɖeke mele si o. The God in the Bible has a child called Jesus. The God in the Quran, he has no child. So, the Bible is claiming to be the word of God. The Quran is claiming to be the word of God. Bible be Mawu ƒe nya yi nye. Quran be Mawu ƒe nya yi nye. Vɔ Mawu ya ne le Bible ma, evi le si. The God in the Bible has a child. The God in the Quran, he has no child. Mawu ke ne le Quran ma, evi aɖeke mele si o. Fi ka Mawua le? What does the Bible really say? What is the Bible really saying? Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, eɖe fu lo. Eɖe fu lo be agbalẽ yiwo ta, agbalẽ yiwo ta, egba mi xɔ mavoe. Ne le ye dɔme ŋpo, wobe mi va wɔ devotion sa. Ne mi yi sukua, ne mi yi sukua, wobena ɖe tsitsawo, mi vɛ wɔ devotion. Ne míado gbe ɖa na sukuviwo, bena wobe susu nate ŋu ne woasrɔ̃ nu. When we go to school, they say the teachers should do devotion and pray for the people. Accepted. After praying for these people, then you do class test. When you do class test, these same people will fail. After they fail, then the headmaster will say they are not learning. Then the headmaster will call PTA and tell the parent that their pupils are not learning. Why do you want them to learn? You say God should do it for them. What should they learn again? If God is to do something, he doesn't need anybody to help him. Na Mawu awɔ nane na wòaɖe me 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 Mawu kpekpe ge ɖe eŋuti hafi la. If God will do something for you, he doesn't need your help. That is why we say that heaven help those who help themselves. Anuni. But God doesn't help those who help themselves. If God says he's going to help you, he has to help you. So you want to tell me that if I don't know, if I don't abide by the words of this book, there's no salvation for me. Wote dzi na vi, wote dzi na vi, gbemagbema ko via la ku. Nu vɔ̃ ga via o. Bible bena ɖe nu vɔ̃ ƒe fetu ye nyo nu ga. Or say the wages of sin is what? According to the New Testament, the wages of sin is what? Death. Wobe nu vɔ̃ ƒe fetue nye ku. Ta enu vɔ̃ wɔlawoe wɔna nu ka? Woe kuna. So people who die are the sinful ones. Anamebua? Anamebua? Correct. So those who die are the sinful people. Jesus also died. Which sin has he committed? Yetumi wo akɔla. Da ye wo akɔla no, da naa na akɔla no ewu. Bɔne bɛ na akɔla no yɛe ana wɔwu saa da no. Wote gyina fi gbɛmagbã ko viala ku. A child, you can give birth to a child. The very day the child is born, that very day the child dies. So if you are telling me that the wages of sin is death, which sin that little baby has committed and died that very day? Evi ɖewo lia, hafi woadzi wo kura ne woku xoxoxo le ƒodome. Hafi woadzi wo. There are some children, before they were born, they are already dead in the stomach of their mother. A ɛyɛ awerɛhosɛm, ɛnyɛ mblawe nya. Ɖevi aɖewo le hafi woadzi woa, woku le wo nɔ ƒe ƒodome xoxo hafi woadzi wo. Ta ne le bena nu vɔ̃ ƒe fetue nye kua, nu vɔ̃ ka ɖevi ma wɔ le ƒodome ye wòkue? Maɖeke gava tsɔ ku do nuƒo ne mi o lo. Maɖeke ne gatsɔ eku va do vɔvɔ dzi ne mi o. Ekua le ame sia ame ŋuti. Ye ta yi gbe fɔ mi aʋegbetɔ mi dona lo ɖe bena ɖe kaka le bokɔ ŋuti. Bokɔ tsa le ametɔ kam. Kaka le bokɔ ŋuti lo. Bokɔ tsa le ametɔ kam. Woawo se mewu nɔ, woawo so be wu. The person who brought you the Bible, they are busily working to build their nation. We are here. Every land, church, all the classrooms, church. Church, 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 church. Look at our status. The painful thing, the people who travel from Africa to go to European countries, and they are still there worshiping a God. I'm telling you the truth. Those of you who travel from this Africa and you go to outside, abroad, and you are there still wasting your time in churches. I have pity for you. Do you want to tell me that you didn't find any God in Africa? That is why you travel. There's no God in Africa for you to worship. That is why you travel there. Le debe agblɔ na Mawu aɖeke mele Afrika ya ya subɔ eye ta yi ablotsi ɖa. Me dɔ ŋuti le yi fi mɔ. Le kɔme ni. Wobena ɖi. Ne le xlẽ Joshua ƒe agbalẽ, Joshua ƒe agbalẽ eta adrea ɖi. Wobe papa ɖe le afi ma woyɔna be Akan. Akan. Akan ma ebe fi gold. Akan ebe fi gold. Gold baako. Gold baako. Ɛna efi Babylonian cloak. Babylon tɔ ƒe awu aɖe. Efia hã ye wòfi silver ekpe ɖe ŋuti. Nti Achan stole a golden bar, a silver and what? And Babylonian cloth. God asked Joshua to stone Achan, his family, his children, cattle, donkey, tent, anything at all that belongs to Joshua. All those things were destroyed. Even Joshua's family. But Joshua stole one golden bar. Joshua and his, I said Joshua, Achan stole one golden bar. And Achan and his family was stoned to death. The golden, these white people stole from Africa. Is it one bar? Is it two bars? Three bars? Four bars? It is uncountable number of gold these people stole from Africa. Yet, no God say Africans should stone them to death. These people stole our gold. God did not kill these people. And they wrote in this book that somebody stole one golden bar, God killed him. And people stole African gold. The same God didn't kill them. Achan, Joshua chapter 7. Achan stole one golden bar. God killed Achan and his family. These Europeans are derobbing Africa of its wealth. God is not killing these Europeans. Mawu mele Europe tɔ yo. Mawu menye ɖeke gblɔm na wo lo. God is not killing them. Acts chapter 5. Hananiah and Sapphira. Wɔn kɔtɔ asase. Ɛna wɔn sika no bi esi hɔ. God killed them. Hananiah and Sapphira sold their own land, put some of the money aside, and sent the rest to Peter. God killed them. The same God. Our African leaders are misusing our funds. They are stealing the taxpayers' money. The same God is there looking at them. State of nation address. You will hear things and you will wish you cry. The same God is there. Silently listening, looking at them. People are stealing the nation's money. God is not saying anything. Sapphira and Hananiah, they stole their own money. They took part of their own money and sent the rest to the disciple. The God in the Bible killed them. So are you sure this is the work of a God? Is that how God works? Nenema Mawu na ƒe dɔ ma. Ne nenema Mawu na ƒe dɔ ke Mawu menye justice o. Ame woame eve awɔ nu vɔ̃ ɖeka le awu ame ɖe ya agblẽ ame ɖe ɖi. Is this justice? If two people commit the same crime, you kill one of them and keep one of them alive. Are you just? Are you just? Yeah. If two people commit as the same type of crime and you kill one of them and keep one of them alive, escort free, is that one to a God? Achan stole one golden bar weighing about 500 grams, not even 1 kilogram. They stoned Achan, his family, and everything to death. The Europeans are stealing African gold. The Chinese, Galamsey. The same God is there looking at them. Mawu ma ko ne wu Achan. Nene ƒe Mawu agakpɔtɔ le agbe. Vɔdzo le Chinese tɔ kpɔm. Wole Ghana ƒe gold atsɔ dzodzome. The same God is alive. Looking at this European stealing African properties. The God who killed Sapphira and Hananiah in Acts chapter 5, the same God is there. Our leaders, our political leaders are misusing the taxpayers' money. He is not killing them. It is not the word of God. Menya Mawu ƒe nya wònyo la fonye. Menya Mawu ƒe nya wònyo lo. Amewo ŋlɛ tsɔ asusu tsaka nɔ. Ame ɖewo ŋlɛ buku ya lo. Woble wo. Woble wo ɖe ŋuti. Woble wo ɖe ŋuti. Correct. Baba de. Mawu tsa Bible ma. Bekegbe ma ya fia fia gbegbɔnɔ. Ye ma fia that God no. Lãme la vo. Bekegbe ma fia nene ƒe Mawua. Lãme la vo. The God in the Bible. Ye. Mi biɔ Mawua. Mi ga biɔ Mawua question ɖeka. Ma bia ma mia yɔ. Ma bia mi. Nu ka Mawu tsɔ wɔ Eve ɛna Adam? Ɛyɛ deɛ. Ɛyɛ deɛ na Nyankopɔn de bɔ Eve ɛde ma Adam. According to the Bible, you will tell me Adam's rib. Anamaboa. Like remember Adam ƒe yiƒe agbaƒuti dometɔ ɖeka. Wobe Mawu ena Adam dɔlɔ eye wòyi eƒe agbaƒutiwo dometɔ ɖeka eye wòtsɔ wɔ Eve eye wòtsɔ va na Adam. Na míakpɔe ɖa. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ 2:21. Genesis chapter 2 verse 21. Ye ŋuti ni ye o. Ebe ɖe. Eye Yehowa Mawu na ame dɔ alɔ̃ ʋĩi eye wòɖe eƒe agbaƒutiwo dometɔ ɖeka eye wòtsɔ lã ɖo eteƒe. Tete Yehowa Mawu tsɔ agbaƒuti si wòɖe le amea me la wɔ nyɔnui eye wòkplɔe va ame la gbɔ. Woti. Tete Yehowa Mawu na ame dɔ alɔ̃ yi eme ʋĩi eye wòɖe eƒe agbaƒutiwo dometɔ ɖeka eye wòtsɔ lã ɖo eteƒe. Tete Yehowa Mawu tsɔ agbaƒuti si wòɖe le amea me la wɔ nyɔnui eye wòkplɔe va ame la gbɔ. Eye ame la gblɔ bena, azɔ ko, esia nye ƒu tso nye ƒu me kple lã tso nye lã me. This is a question. When Adam saw Eve, They say, okay, the Lord God caused the man to sleep, and he removed one of his rib, and he used flesh. He covered the place with flesh. Then he used the rib he took from the man. He used it to create woman, and he brought the woman to the man, Adam. When Adam saw Eve, Adam says, indeed, this is bone from my bone, flesh from my flesh. Bone from my bone, flesh from my flesh. Meɖe kuku na mi lo. Mawua eɖe Adam eɖe eƒe lã. Did God use Adam's flesh to create Eve? No. So why is Adam saying flesh from my flesh? So if flesh from my flesh is a mistake from Adam, why God didn't correct him? The God, according to the alleged story, used a rib to create Eve for Adam. Adam saw the woman and he said, this is the bone from my bone, flesh from my flesh. It is true that according to the Bible, God used his what? His bone. So accepted. What about the flesh? Did God use his flesh? So why is Adam saying flesh from my flesh? Nu ka ta Adam kpɔ nyɔnua wòbe esia nye ƒu tso nye ƒu me, elã tso nye lã me? Mawu eɖe eƒe lã tsɔ wɔ nyɔnua. Ke Mawu la wɔ Eve ena Adam ɖe, eɖe Adam ƒe lã alo eƒe ƒu wòɖe. Mawu ƒe nye ya. He did the word of God. Amewo ŋlẽ book ya tsɔ va confuse mía. Book ya woŋlẽ tsɔ va confuse mí. Ye ko mi xɔ mavo. Mi Afrikatɔ mi xɔ mavo kaka va do ne gbe. Eh? Eya ko mi xɔ mavo kaka va do ne gbe. Yea, the God creating the world, say, let there be light, and there was light. Let there be trees, and there were trees. Let there be elephant, and there was elephant. The God who said, let there be hippopotamus, and there was hippopotamus. The same God can say, let there be boat, and there was boat. There God couldn't say, let there be ark, and there was ark for Noah. The God must ask Noah to build the ark in 3 years. Bebede, Mawu ke ne gblɔ bena ɖe, eɣe ne dze, eye ɣe dze. Mawu bena anyigba ne va, eye anyigba ƒuƒui va. Mawu bena ɖe, etsia ne le anyigba dzia, wo ne bɔ ƒu le teƒe ɖeka. Eye etsiawo katã va bɔ ƒu le teƒe ɖeka. The same God nene ƒe Mawua mete gblɔ bena ɖe, let there be the ark for the animals to go in, unless he asked Noah to do it. The same God didn't say, let there be forgiveness on earth, unless he killed his son. Aye. Eh? The God who says, huh? In the beginning, God created heaven and earth. And he said, let there be light. And there was light. He separated the light from the darkness. And he called the light day. And he called the darkness night. That was the first day. Second day, God created the and then day 4. He called a dome to separate the water above and the water below. And he called the dome sky. That was the third day. Day 4, God said, let the earth produce all kind of weed and herbs. And the water beneath the earth should irrigate them. And there was it. Day 5, God created the big animals, the trees and all those things. Day 6, God created the wild animals. The same God could say, let there be peace in Africa, so that there should be peace in Africa. The same God didn't say, the same God didn't say, let there be repentance in Sodom and Gomorrah, so that there were repentance, unless he killed them with fire. The God who said, let there be hippopotamus, and there was hippopotamus. That same God didn't say, let there be boat or ark, unless he asked Noah to do it. Yay. Ah, me nua, nɔvi lɔlɔ̃tɔ, woble mía didi. Today, I'm just going in. When I start coming with topics, like the way we do in Twi and English, oh yeah, when I start coming with topics, egba de meti ba ma tɔ susu bubu tso nanti ko. Egba de na ne ma kɔ susu eyi ɖe nua ŋutɔŋutɔ dzi kwa. Menye Mawu aɖeke le ƒoƒom le afi o. Menye Mawu aɖeke yo. Ese gɔma? Menye Mawu aɖeke yo. Yesu, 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 Yesu. Israeltɔ bena ɖe ame ɖeke meva yewo de du me woyɔna be Yesu. A woklẽ ɖe atitsoga ŋuti. Yesu woklẽ ɖe atitsoga ŋuti. Israeltɔ bena ɖe ame aɖeke meva yewo gbɔ woyɔna be Yesu. A woklẽ ɖe atitsoga ŋuti o la. Eh? Yesu, the crucified Jesus never existed. But there was somebody called Jesus. This is the problem people are not getting. Oh. There was somebody called Jesus, but was not called Christ, nor was called a son of God or crucified, resurrected on the day three. Let us check this one. Matthew chapter 12, verse 40. Matthew ƒe agbalẽ, Matthew ƒe agbalẽ ta 11, kpukpui 40. Yɛn check ɛde bi wɔ ha. Sɛ wei yɛ sɛ yɛ nokorɛ sɛ Nyankopɔn asɛm a. Ah, nsa, abrɛ o. Verse 30. Yesu bena ne Matthew ƒe agbalẽ eta 11 kpukpui 40. Matthew chapter 12 verse 40. Maame ka English na asa. Matthew chapter 12 verse 40. Oye mbɛhyɛw. Yɛwia ne akyɛki sɛ yɛ nokorɛ anaa. Verse 40. Jesus says, in the same way that Jonah spent 3 days and a night in the big fish, so will the Son of Man spend 3 days and a night in the depth of the earth. In the same way, Jonah spent 3 days and night in the stomach of the big fish, so shall the Son of Man, no, the one Jesus, so shall the Son of Man be beneath the earth 3 days and 3 nights. Na nɔvinya yi eʋegbetɔwo, Yesu bena ɖe ale Yesu gblɔe nye si elabena abe ale si Yona nɔ ƒumelã abe ale si Yona nɔ ƒumelãtsu ƒe dɔme xɔ ŋkeke 3 kple zã 3 la, nenema ke amegbetɔvi la anɔ anyigba ƒe tume ŋkeke 3 kple ezã 3. Mesanka ne bio woya yi gbe yi share video wei wo da share na yi gbe yi bi nye bi ntie correct. Matthew chapter 5, Matthew chapter 12 verse 40. Matthew ƒe agbalẽ eta 12 kpukpui 40. Yesu bena elabena ele abe ale si Yona nɔ ƒumelã dzɔtsu ƒe dɔme ŋkeke 3 kple zã 3 la, nenema ke amegbetɔvi la anɔ anyigba ƒe tume ŋkeke 3 kple zã 3. What is Jesus trying to say here? Yesu say, just like Jonah, according to Jonah chapter 3, Jonah chapter 1 going, according to the book of Jonah, just like Jonah was in the stomach of the fish 3 days and 3 nights, so the same way he, Jesus, will go under the earth 3 days and 3 nights. Question number one. Jesus, according to the Bible, when he died, do they put him under the earth or they put him in a cage? In a cave. Baba de Yesu. Eke wobena wowu Yesua, woklẽ ɖe atitsoga te wòdzo woku vɔ ɖe. Yesua, woɖi le anyigba me alo wokɔe va de agado me. Was Jesus buried beneath the earth or he was placed in the cave? Question number one. The first part of the prophecy failed. Second, ebena ɖe abe ale si Yona nɔ boso ƒe dɔme ŋkeke etɔ̃ kple zã etɔ̃ ɖe, nenema ye Yesu hã yeanɔ anyigba ƒe tume ŋkeke etɔ̃ kple zã etɔ̃. Waka amate. Waka amate. Se dia Yona ɔyɛ ɔhyɛ boso yam 3 days and 3 nights no, the same way ɔno Yesu so yɛ dɛ ɔbɛwu 3 days and 3 nights. According to Christianity, Yesu yɛ bɔ n'asɛnnua mu dabɛn. Le Kristo ƒe Kristotɔ ƒe nufiafia nu, Yesu gbekagbe woklẽ na tsitso gantia. When was Jesus crucified? According to Christianity, he was crucified on Friday. Anamebua, anamebua, correct. Woklẽ na tsitso ganti le fiɖagbe. Enu ŋuti na Kristofoɔ Kristotɔ woɖuna Good Friday. Christians celebrate Good Friday to mark the day Jesus suffered on the cross. So man will be in catch say he was crucified on Wednesday or Thursday. Christians don't celebrate Good Wednesday. Christians don't celebrate Good Thursday, but they celebrate Good Friday. Meaning Jesus was crucified on Friday. He died on Friday. Correct. After you check it, 3 days and 3 nights. We are checking the days. According to the story to us, they say Jesus resurrected early Sunday morning. People went to check upon the body and they told them that Jesus has resurrected. Until 3 days and 3 nights, the days of Friday, the days of Friday, day one. The day of Saturday, day two. The day of Sunday, day three. Say 3 days. Sɛ aso. Wɔn ayɛ fa no saa sɛ aso. It is up to ɛdɛ sɛ nkeke dɛ. Fiɖagbe, Memleɖagbe, Kɔsiɖagbe, ta nkeke yɛ dɛ ɛdɛ. So he say it will be in 3 days. Say 3 days na so. The day of Friday, the day of Saturday, and the day of Sunday. Now we are checking the night. He said he will be under the earth 3 days and 3 nights. We are now checking the night. The night of Friday, night one. The night of Saturday, night two. And a night bɛn bio. Night bɛn bio. Matthew chapter 12 verse 40. Yesu nankasa n'anum asɛm. Yesu nanta Yesu ntɔ gblɔ bena ɖe yidza yi anyigba me wodza ɖi le anyigba me nkeke tɔ ezã me tɔ. He will go beneath the earth 3 days and 3 nights. We check the 3 days, it is up to the days of Friday, the days of Saturday, and the days of Sunday. The night of Friday, eh? The night of Friday, the night of Saturday, and which night? Night, baby. Nti wei, wa check it. So this mistake is God who is making it, is Jesus who is making it, or somebody is writing this book to deceive you, and the person is making mistake. 3 days and 3 nights anso ta ɛyɛ Mawu yi le mistake ma wɔm ale ame ɖe le agbalẽa ŋlẽm be yeatsɔ aflu yi wòle mistake ma wɔm. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, egbe míanɔ ƒo ge fũ o. Page ya Truth Telling Time, ame sia ame ne like ne wòa follow page ya. Ele YouTube, míaƒe nufiafia geɖe ele YouTube. A lot of our teachings are on YouTube. When you tap Dakoba, Dakoba, it will come with my face on it. Or you can tap Truth Telling Time Dakoba. It will come. Subscribe it. You will get a lot of videos to download it. Míaƒe nusɔsrɔ̃a geɖe ate ma download le afi ma. Wo ke ne le wɔ question ne be yabioa, ate wɔe. Ɖe comment me alo ne mekpã yɔ number ya, nye number nye 054 123 24 63, 054 123 24 63. Ne mele Ghana wa, akɔ Ghana code akpe ɖe ŋuti a enye +233. Ne le kɔ kpe ɖe ŋuti le yɔa asiwò la kam. Enya ke le dzi be abiɔm tso Bible alo Quran ana religion ŋutia, ne le biɔm ma, nye kple míawɔ nusɔsrɔ̃ ma. Any question you want to ask me about religion, the Bible or the Quran or whatever, when you contact this number, you will get me. Ne le di be yeayɔ mi, breeders le asinye, mi nye team le asinye. Ne le di be yeayɔ mi le program ɖa, ne le yɔ number ya, asiwò la kam. Ne le be míawɔ advert ɖe na ya, ne le yɔ number ya, asiwò la kam. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, egbea míanɔ ƒo ge fũ o. Woyɔna be Sesta Dakoba. Nye ŋutɔ ŋkɔ nye nye Dakoba. Hã Dakoba. Ta ne le di Sesta Dakoba le YouTube, Facebook a, akpɔ ne la follow. La follow page ya through Telegram, afi ya nye page. Ne le wɔ vɔa, meɖe kuku nɔ. Yi YouTube, search Dakoba, Dakoba. My face is on it. Search Dakoba and subscribe it. Download the video you want. Share it with your families. Share it with your friends so that we all come to know the reality and stop wasting time in churches. Work, dignity, good name is what we need. Madam mo nyinaa ase. Ɛsɛ message bi ɖe va makpɔ ma te xlẽ ma. Eh? Makpɔ ma te akɔ message a. Le fie yovo yo. Va wɔ mi poso. Yeah. Nana Asedu Dakosonia, it say hope say ohun yɛ paa yeah. Ah, I'm proudly Voltairean Manuel Bless Fafali. Yeah, Fafali. Proudly Voltairean. Yes, that is it. Yeah, but you should be proud Africans. Yeah. Proud Africans. Sana deɛ ne te yɛn nyinaa ɔsɛ yɛn ka mbom na yɛn boa yɛn ho so ate aseɛ ha. Nti ɔsɛ masa ma oni da hɔ, ma oni da ho paa. Okay, mɛsɛ ma kpɔrɔ ko nyɛ gyinye mɛsɛ amagan Jiva Kwame, ask them again, brother. Yeah, power language ewe. Mr. Kwame Nana Nyantechi, how is it? Nice one, bro. Keep it up. Much respect. Yeah, akpeyaka. Ana Mr. Alasan Haruna say great job. Yeah, kweno kaka. Said that book called Bible never excited. His only storybook. Yeah. Ana Mr. Godwin GMK. Ever good work, bro. Yeah, mi da kwena nyakata. I'm saying na subscribe and subscribe Dakoba ele YouTube. Ne download the videos le fima ne miame etsɔ program le va ele tsi kasem tsi gbe mi le wo geɖe ta mi follow page ya ne mi katã mia ŋgɔ meda akpe ɖe mi. Nye number le afi ma, woyina be Dakoba. Ne le nyɔnu Dakoba alo Sesta Dakoba, maxɔ dzi, maxɔ egbe nɔ miaƒo nuƒo. Ne mekpɔ fifia call dza va miaƒo nuƒo kple ame sugbɔ. Wo hã la te yɔ, wo hã na te yɔ ne mia katã miasrɔ̃ nu le du. Akpe ɖe mi, meda akpe ɖe ame sia ame bena mi te kpɔ game efolo dwumadie ye ya. Amegã Kenneth Kwamla Asham ya, excellent, akpe na waka ta. Ne mekpɔ afia kɔa, miate yɔ ne nugɔmesese ɖe le question ɖe le asi le dzi be abiɔ nu ka ɖea, ate yɔ ne miayi edzi hã ta. YouTube Dakoba, don't forget to subscribe it. Madam nyinaa se bye bye. Tomorrow we shall meet. Friday, another Ewe language. The Ewe teachings will be coming on Fridays. Ti madam ase, I will get time for the French one, French language. I will get time for that one so that I want everybody to benefit of my capacity. The languages that I can speak, I will make sure other people benefit from it. So I started with the Twi, English, now with Ewe, we'll move to French. So there obi abenya ne chefa. Eda mo nyinaa ase. Have a good day. I love you. Peace. Deɛ nti afa nyɛ kata.